Сонымен су тасқынан бүгінге дейін 105 мыңға жуық адам құтқарылған. 38 мыңнан астамы бала. Қауіпсіз жерге көшірілгендердің 11 мыңдайы өз қоныстарына оралды. Эвакуациялық пункттерде әлі 7 мың адам бар, оның 3 мыңдайы бала. Тасқын болған аймақтардан 9 миллион текше метр су сорылды. 1 миллион тонна инерттік материалмен 2 миллионға жуық қап төселді. 3329 үй мен 2241 ауладан су шығарылды.